Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, kejuaraan tenis lapangan antar pelajar resmi digelar wan dibuka Wali Kota Banjarmasin didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin sekaligus Ketua KONI Banjarmasin jua Kepala Dinas Pemuda wan Olahraga Banjarmasin. Kegiatan tenis lapangan ini agar dapat mencetak bubuhan atlet nang lebih banyak lagi. Kemudian juga Kejuaraan tenis lapangan antar pelajar resmi digelar di Lapangan Dharma Praja, Banjarmasin. Kejuaraan nang diikuti sebanyak 100 peserta di tingkat pelajar wan SMA di Banjarmasin ini secara resmi dibuka Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, didampingi Wakil Wali Kota Banjarmasin sekaligus Ketua KONI Banjarmasin Hermansyah, jua Kepala Dinas Pemuda wan Olahraga Banjarmasin, baisukan Jumat 4 September 2020. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, mengharapkan kegiatan tenis lapangan nang sudah digelar saban tahun ini dapat mencetak bubuhan atlet nang lebih banyak lagi. Menurut Ibnu Sina, sudah ada bubuhan atlet tingkat pelajar nang melaju ke kejuaraan tingkat nasional. Dan ini event olahraga yang pertama kali dilaksanakan, tetapi tetap menerapkan protokol kesehatan, sehingga harus mendapatkan rekomendasi dulu dari tim gugus tugas, ya, dalam proses pelaksanaannya. Makanya papan pengumuman seperti ini ada, ya, jaga jarak, pakai masker dan sebagainya. Nah, kemudian ada protokol khusus dari Menteri Kesehatan terkait dengan pelaksanaan olahraga dalam masa pandemik, itu kita ikuti. Nah, kami berharap karena ini wali kota cup yang ke-9, ya, mudah-mudahan tahun ini bisa dilaksanakan lagi dengan baik dan tahun depan bisa diusulkan menjadi event nasional. Ya, mudah-mudahan dari sini lahirlah para atlet-atlet tenis yang handal, yang membanggakan Banjarmasin, Kalimantan Selatan, dan bahkan membanggakan Indonesia. Sementara itu, Kepala Dinas Pemuda wan Olahraga Banjarmasin, Taufik Rifani, memadahakan, kegiatan ini dalam rangkaian Hari Olahraga Nasional wan Hari Jadi Banjarmasin ke-494 tahun 2020. Taufik Rifani menegaskan turnamen tenis antar pelajar nang mengawali kegiatan olahraga lainnya nang sempat tertunda akibat pandemi virus corona ini bekerja sama dengan Pelti guna menyambut Hari Olahraga Nasional tahun 2020. Kemudian juga penyelenggaraan ini dipastikan berkaitan dengan Hari Olahraga Nasional tahun 2020, kemudian juga Hari Jadi Kota Banjarmasin, ya, ke-494. Kita terus, apa namanya, mensupport, memberikan semangat yang, apa, yang motivasi yang tinggi untuk penyelenggaraan olahraga di Kota Banjarmasin. Rangkaiannya apa aja selain ini, Pak? Yang untuk bulan September, kita untuk kegiatan Haornas kita mempersiapkan ini, selain ini, kemudian juga kita penyelenggaraan anu, tanggal 13 kita, apa namanya, peringatan Hari Olahraga Nasional, ya, di Pemko untuk Kota Banjarmasin. Nah, di sana nanti mungkin selain kita senam bersama, ya, sama seluruh, apa namanya, selain bisa olahraga, pastikan juga kawan-kawan SKPD dan